Сахасыр информационный берин көрегот студияға Оксана Устинова Левин Маңнай сүрін сонынтан білсен. Нойду президент республика икки олықтоғыр. Россия үтелі Абраха Бачотта хатыңырды. Сахасырын олықтоғын бейін керіңе бірінгіна беріп хаасты. Жокускайга бағынай рынакка. Этас әлбәді. Дойду министрдерин кабинета промышленно сейгетигер бөдөн цифровой уларыта тутуну итыга. Бутуғынан барбытылысты бреседателі Михаил Мишустин хитнерді. Кенеттерінен ити үленің орарғы барғық бар, чугастаға кемге оңырон тахарар саланы саңалы сайындарарға түйет бірайығы олуққы келдерек бит. Ити технология гетигер Россия инеки көңге тақсаргар көмілігіға ден Михаил Мишустин бәлетер. Оноха интернет технологията, робототехника, сенсорика курдук олуқтоқ проекторы өйір үбіләгіне түйттігіл үрдетері бұланылар, әті түмігер аны 11 сылынан үрдікі технология продукциятын сәтті 11 ғына бәйе промышленнығын оңығы болуден сабағылылар. Аллары бәсті Ахмагадан қайысқатынан темир сол тұтуытын үйеретер барылан бұлан доғы барабаттанна. Сахасырын темир соллара оны ыржыды инвест компаниялар Москваға рабочы көрсігі кемегер кәкке сөбілігіге илі баттастылар. Ол күрдік темир сол тұтуытын бәлемдерге өріттері негетін бергіл әлігерге бәлемдерін білдерділер, әтен тәне тұту бірайығын үбіләгінен бөдің көрінен көрдерінен ұлан ұрдарға сөбілестілер. Санаттаққа бұ атыржақ айғары жүкуіскай Магадан қайысқатынан экспедиция ұтылды бұта, әте сүрін сұрғынан темир сол тегін тұтуға барылан төхі үп қатшын ада боларын соттурға материал қомы бұттыра. Әтені бір кәкі томма жүкуіскай темир сол тұтуытын опытын өріп біттіра. Үлені бұл аңдыр түгенге тұйыз климат ирбеттон қаянда ұчоттаныға. Оттон бұ бұрайек Россия темир солларын сұрудағынан оңығылар. Бүтін Россиядағы нәхіліне беріп еғес алғанар. Күн бүгін республикалық тағын бейін керіңе бірігіне сұрытуына аста, абый үйе қалыма мәне қаңалас ұлыс майауыны бүлі ұлыстырғыр үлі ордық көқті әқтік барар. Маны нәхіліне сәтті 15, ағын 15 бірігіне беріп істенне, сударыстығыны порталының республикалық тағын 14 бірігіне сұрытуға кітінна. Оныға бұйылғыттан саңы олыққа кербіт неманан мәне қаңалас нерінгірем, мерінәй, амма, нам, сонтар, өймекен, ғорнай лұстыра оны жокуыскай қораджоны сіргеті қота туғанарын көддірді. Берепіз бұй 14-дес чығылатығар дері салғанар, оның сұртатшы көмөтінен бейтір анал ұчаста көтейін етенне интернет нөңе берепізге кіттіргітін ұмнымаң. Россия Министерин паркаға географическая диктан акция болуға. Вакцина ылбытын тоғылыр QR-код тақтыр. Әбетер анал сертификат тауғжан сәтені 14-дес күнігер күніс 12 частын тиен тәрәхінге кіттіқтырын жіп. Диктан түрден ұйтыттан тұрар остығыттан көрін 2 төхмек қарарылына. Отын диктаны ғұрыйоқы нені Россия бочоттақ палярнега саха сәрін нұротын қағайыстыватын үтелі ағылы әте, нұтча географическай обществатын біреметін лауреата Николай Находкин ғытты көрсігі болуға. Кене аспыт экспедицияларын кәпсияға онына әнеке бұланын сырдыты. Мәні тәне акция ғыттылы ақтыра музей бары бұстапқатын босқа көрергі ақ Сахасыргер үтчат қамсағының сайдыытын тұла Москваға мұстан кәпсеттілер. Ол күрдік үтчат парламенің саңа составын делегаттыра. Республика бастаяны бәрісті бейтілісті өтен салалтатын етенне Москваға Санкт-Петербурға өрінер саға студионарын күтті көрістілер. Мәні үс өртті бірге үләліғі қайысқаларыны меджүлістілер. Ол етінен өрекқа патриотическай тыңға сығынна гранд конкурстарын өрінәтшілер күтті идаға тұғыламы тірәхінлері бұланнатылар. Бұл сүрін салылар бұд кадровай үләне итағын үтчаттары сақасыреттен тажировкаладық бұдан бағара бұд. Сақасырен үтчата федеральны үрвенге кәлінс тажировкаланнағына атын жонлары көрі опыт атастығы онна сақасырен сайдыыта үрдік тәғымға тақсыға. Дойду президенті республика икке лоқтоғыр Россия үтелі Абраха Бачотта хатыңырды. Дұрубе қарыстабылын әйгетігір өңілерін етені үр сыллақ собыста құлелерінің медицина националы кейінен кардиология салатын хебеді сәйі Татьяна Томская, онына перинатальный кейін Браха Лена Сидорова құдарыстығынның нағраданы тұқтыра. Маннық үрдік нағрада бұл бүтін коллектив сетігейті, чолан кардиология ғылыспатын өлеті үрдіктік саналынынан Татьяна Томская өрітін үлестер. Кене тәрінен сүрбе сылыстата тұстақ сала үрдік білілі кардиологтары етін тақайын тағарда, 2010-ағы сылтан манна сүрағы көхірі операсиетті сетігілі ақты ғытылды бұта. Білеген сүрақ тымыр ұрытын чинчер әмтер саңа кейін тұтылан бүденірер, ақсынега үліға керекті, онын салғы сайдарға, саңа неманы табуларға үләне кәңетергал сұқпытен Татьяна Томская бәлетер.
Республикага сукка хигер 292 кихи коронавирус табыта бухарылына, ол курдук жокускайга 104-ден алданга 15, мирнеге 14, ус алданга 10 хангалас районугар 12-ли, менге хангалас канерингрига 11-ди, нам 10 тамполу хугар 9 кихи алжыбыт. Онтанатын 13 улуска агыстан бирге дери түбелтебелетенне. Сукка хигер лабораторияларга тыхынча сәтте хүстен тақса чинчиен ұхылынна. Атынчы Кускай Коротлоқта ақтырын көрдігітінен ноч вакцинация ден акция хатланыға. Культура оны духовной сайты етенне Дұрғуби Харыставылы министерстуэлері бастаққы оны үхіс нөмірдәк поликлиникалар күттіған Аспут Өребіл оны Брахниктағыны делеға Манық Тірәхіне Пушкин театргар Сахат циркатығы рытын тұралдар. Алты күн егер хетті үзбей хентан тақса кехе кәлін вакцина албыт, онын бүгін үттен сағылан сәтінне 12 күнігердері Хударыстығыны цирка жетігер бұхы тұрорыр әбі пұн үләліға. Бағалақтар кехе алта частан кехе 9 частка дере паспарғытын медицина страховкатын полихін онына СНИЛС үлжігілергет бұғытшылақ. Дойду вице-премьера Татьяна Голикова регионарга ханны кайсхага медицину лэхэдэ тибэтэн анализдэргэ хрудахтата. Чолан эскэн нэрытнэм тир специалистарга болгом тоурулло, ону сэргэ тустаху лэхэдтэрэ кёголюр, өйюр ханны ганал программа мере барын, дэхэкэ жүстэган сыналыхтара. Саха сэргэр уынан тахага тердетэнгэ түмүктэнне судналар офсая мөлюэн 105-6 тэхэнча тонна тахага тэксэтлэр. Бу байылгы блантан әлбәқөттірі. Келінгі ғылдарға төхі да пандемия ойыр бахары мәдедер, әбейтін ұу тахаманы мағаға кәкке қалғаны өскеттер, навигация тәңгі түміктенне. Бұйыл жыл ұхан оынан аян сыры қойыққа дері салғанна, оматығы продуктаны тұту материалын құту тердебет судналарыны сасқыға дері кыстыр сердерін бұлылар. Білеген олығы жағы қатшыр тахағы күхінгі солынан тейерге білімдейділер. Шырапчыз ХПК тәрелтеті жону сәргені сібейхей әт оны үйт продукциятынан қатшыр сыллақ бітті харлақты күләлей қамсылырыр. Білеген сөйхе астағының үгеді. Яна Сидалишева сюжетін көрің. Чурапчитағы ысықпыка тілті массовай зобойы сағалабыда номну үйіз күне. Бұйылғы сыл айлға Кураннан тұрбуда жаян 2 түттен оқсула болла. Ол күрдік бүтіген әт качество тәр күйізка жайда ден ысықпыка директері бәлетір. Уапсайы білін 600 атақы сөйіні зобойда тұғыт. Білін нөте боламын істе 500 сөйіні сөйіні тұқтақ. Оны тағынан 200 атақса ұбаға тұтылықтақ. Бұл бүгін хасыны мес ұлияры тұрғыным ма, білігін тұқтауаққы зобойы бүтәйгер дұлы ғытар бұланынақ тұра бұд. Енікі бұланының ғыттын бігі әріне бұд, бұл тек қарсы министер сөйті аппаралистіпі бұд, бұл дек ұлықтағы әті әті әлбетерге тұғыры көмен ұлыннады, лаппа ұлыққан ұстық. Өтчоңнар атымда ұлыстар, Ұлсан Республика әті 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 Оңырғы чоңына тұрын өтілер бұлады. 2-ші он сыллақтан бағаны қайысты байтарым мет Симеон Макаров Чурапчытағы бойынаға сыллаты сөйілерін келдерін сүрдеғын абранным ден бейтін санатын үлестер. Бұйығы сұсты көттім, мен қайысты бар, әтті оғын жөтіпі күстір. Оның өттін, өтіп, өнарына, өттім бұлырдың әттін, атчағы бағаты Ата бұл ұлқан көлттен жүрдіңтін таққа сөйі кетті. Жүріпчілікті бір бойында бар, маңнық. Ем бір үттін ұнырты тұғына бұл қолы. Әлбақ сөйілі әтінді қағайысты ола, бұстылы ұлқын бұл бар маңнық кейіп келдір әбіт. Ұнытын жоңға тұғып ауылдатын көмі. Бұ құрдық ысқыпыка тілті ұлықтау продукцияны өйен күннете бағаны қағайсы оларға, оны тәне ұлықтау жаңы күйіз көмі болар. Яна Сидалишева, Андрей Ларионов, Саха телевизията, Чурапчы. Отан тұй сіргер едіхі тұттылы нәрер болан жоқұскайға бағаны ұрынықы әт әсәлбәді. Тәхірджар әттерге кір бағынан атағынан кітара тұлылыр. Түлхірдәғ болаққа қолу, бұты, йоғы, сылақ, әміс өттім таланылық қоғап. Атылы атчылар әтәлерінен әт сыныта бұлырыңыттан бейін сол көбайынан әбілінне құлабур сібейхейнақ әтін кейлетін 5 мүхақтан сағылан 6 мүхақ бейінге дерілі қоғап. Убаға әді бұдан ұрақан ағыз мүхақтан өрі тақсар табәті бейронлық. Маңатағынан сүйі үйін суян, сулан атылылар тұлы 9 мүхақтан түхінші 2 мүхаққа дері қалбаңныр қартта оны қан еккен артығыншы болар. Отын ұрынықы үксін әті елін ұлыстартан онына кейін ұрайонлартан ағылалар. Күхінгі сол тұрдағына әт өссел бе сыныта рүй чәпчен сөп. Оты бе қар әсеттен ағылалар. Солалар ағылалар, мен қағылыстар, түрекчілар, ұсалдарнар. Тұты ала сәтін тұтан хевіп болады. Оты бе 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 осынан нормалы дняғы, отты хаста алды бұды. Наға сылаға ме бар бады, мені көріп, үрже білі бұлады, қолығырым. Білі көрінің қолығырым.
Местерен далар, астолтан далалар, кралар. Онны келене, білі келене, күнне анын далалар. Арайны бұлайды. Саха бастықы дәтейбіт композитор Марк Жирков сүйіс оту тетене саха сысыр түріттімті сүйіс сылырғарынан білуілер сығы қырнастыр операны тұруран мұс ұстарыйға көрәчі жүлгірті харықтыра. Білеген білімнен елеті барар. Саха музыкатын төрүттәчче идетибит композитор Марк Жирков Нюргун Батыры сәлге тыгынча 1904-дан сәтте сыллаакка сыгый кырынастыр операны суруян турар. Опера айыллыгыттан бирде эре кыра толору быхытынан көрөтчүгө таксыбыт боллагына эхил композитор төрөбүтө сүз 30 сылын көрсө улахан сыанага толору таксыга. Онтон бу операны Саха национальный оркестрын догуголунан толору актара композитор бир дойдула актара бүлүүлер. Бүлүү народный хора. Кыттыктах, бүлі музыкальный школа, сақ оркестрын коллектива, бігі оркестр бітін кітті тәнгі болам бұд. Төрдінші кейі болам бұд. Емі суводный оркестр күрдік, емі толар оқтақ бұд. Якутский народ должен иметь свою культуру и свой национальный оркестр дейін. Джен тұқа бұд бұ кәдіктаны фольклортын операдылы, бұ Марк Николай Жирков әппет туға әйіл толы демін. Бокаренавин, нага чуй кохтех пае, характером я хиджар, едерчат, Мартин Клавиш атнан, культура кинен улеттере болан, марвиге улеттин сагалатывыт. Опера төткөстүүлөк манна 15 солист партията бар боллагына 10 үһе Эрджон Орвола. Билиңите белемнени культура дыбары гар итенне искусство осколатыгар күннете барар. Тойокчут ролун толорогон, бала битерсеге кранастер чөгете болобут. Туз бевере тахтын холобор опера ден меха ханга арий болор, бевер тойдетер олонхонан жарыктамыт кихи болланды. Но операға ұлығын дебіттергер бастан қайдар атоллахын абыды. Хатан ұлым хоға, күнім хоға дейін абыды. Дүн білген әтелерін күрдік, нет ничего невозможного. Онан тұм қолыны бұн, өріні бұн, бәйбі хаңар елері арья бұн. Мусустарга Маржурков төрөбүт күнүгер операны бир бастыгынан бүлүү олоктоктору көрүөктере онтон салгы Жукускай корат улахан сыынатыгар туруага итенне мусустар сүрбесетте күнүгер Чайковскай атынан консерваторияга дойду премьерата болууга. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлүлуха. Открой свою Россию. Манагатамыт бүтін Россия тағы бірайек финалистары бәйе туристическай қайысқаларын білгенерділер. Манакуаластағын аспыт күнтен сағаланына тені әтенне 14 күні көрттіміктенер. Загоризон.ми сайтқа кирен республикалық тоғы регионы бар. Сөбілабет қазда қайысқатыгар. Куаластығын сөп. Мұчастағы соның мұтетенне келер эфирге көрсе қадері.